Kadokave aphan kardomlo, pini ke nelitum February 20, 2023 an aningkan anlo pen pini a-date lo 4 tarik lapen achiklo ke February chinidang ke, lasi pini a-vlog ke dak pen pangcheng pon nangte guys. Pini abang ke laso video neli ke bonai monte ke nangli tahan ison nang share pulo. Lasi thalang alom so call vangjui jo. Hello. Kalang ma. Ha, tum mening hong dinglo tho ko. Ha? Hala itum mening hong dinglo tho ti. Hong dinglo ba. Bojar along si do ta saman nangdun-etlo ma pu ne han phone nangkuri, nangdun-etlo bo ne than-etlo ke pu. Nangdun-etlo ma. Ne kesan bagi Sunil pon ke. Komat pon ra? Sunil. Sunil. To ave te avelo, ne phone kori bo thandetpo dei. Ya? Ave te avelo ti, ne phone kori bo thandetpo. Hong hong retpo pute lo to. To guys, aso phone nangle disturb detlo lasi guys, pini abang ke nelitum hedi ningkan kimi esek nelitum ke ningkan isi pen eboi pen nelitum aporo festival, lasi ning cheparong, mane Arnam aphan kardom pen ningkan isi lake mane Arnam aphan patalon nelitum adhorom, Lokhimon adhorom anatthu pen, lasi nangliphan pachinidun nelitum ke ningkan esek pen eboi pen nelitum ke festival kevang abang, lasi non laso irui isi abang ke nelitum ta mane pura Arnam aphan ta mani pu, Arnam aphan ta chardom pu, Arnam aphan ta mane kirtan lahai sawa pu nelitum ta dopik anlo ladak hedi. Lasi la ina back side kedo abang ke ne han majak nangkuri lok lo video bonai pon. Lasi guys, a-vlog abang ke nangtum penap dik pen hai hai longlokpo, lasi pini ke call nangle nangthan je penap pen continue neli hadak nelitum adhorom anat meeting noi jikunu kinun karcho noi kadokave a-video nanglitum aphan neli channel along long-etpo, lasi nanglitum aso chepaningding noi nangtum thek nangjappo. Lasi guys, lasi aso nanglitum update nangpilo. Lasi pini video ke lam lo, channel along kimi vang channel subscribe noi, bell icon press kori noi, share, like, vagera vagera kori lam. Lasi pini video ke kangton lo, kadokave kardom.